Hoódde, tuáñra hoódde Allattú kobor azabor fana só. Endilla amolor bútottu umum zikir, am zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, astagfirullah. Endilla istigfar bec gorí gorón e halotor mazé. Ibá ódode Bukári Córif, Muslim Córifor hádis. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu tañí rewayat goijjé, hoódde añárar nobiye hoiyé dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuáñra hoódde sanoré endilla beloré gonna dóijje dé dekíle ki goró? Ifza'u ila zikrillah. Allar zikiror ikká enno hoó, goró enno. Ifza'u. Insane hafiyóre duadi gorí, joldi gorí, hóbor fúnibar fúañre fúañri, ki finnó, bazu hondilla ulda finnó né uzu finnó, ót gorí nofaró dé e surotor mazé aizogói. Wa du'aihi wa istigfarihi. Endilla tosbih gorón, tahmid gorón, tahlil, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Añárar nobi ibá Muslim Córif hádis, Muslim Córifot asé, Hozorot Abdur Rahman ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu tañí rewayat goijjé, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame endilla zeéñtte naki kusuf óiye, ki goijjé? Sabbaha, yahmudu, faja'ala yusabbihu wa yahmudu wa yuhallil wa yukabbiru wa yad'u. Añárar nobiye bóle bec bec gorí, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, endilla bec gorí dua magedde. Yián ibáye nokol goijjé. Endilla foólar gán mazé ki hoilam? Kobor azabottú fana saibólla. Ar uggúa rewayatot aiyédde, añárar nobiye jahannamor azabottú, oinottú fana sar. Endilla ózode añárar ma Aisha radiyallahu ta'ala anha tañí rewayat goijjé, ibá Muslim Córifor hádis, hoódde, fakuntu asma'u, añárar maye hoódde, añí añár nobittú fúnidde óde, nobiye Allattú dua magedde éçe bútore, kana yata'awwadhu min adhabin nar, bec bec gorí Allattú jahannamor oinottú fana saádde. Izharul faza'i shadid, insanor bóle jisimot Allar dhor zahér óibo, Allar dhor hoóde yián kolbor mazé. One dhoror, no dhoror yián Allah baade honikka hoi no faribó. Lakin dhoror de yiánor ekkán asór asé. Asór yián ki? Tottoraibó de, loribó de. Rajafan, íbattú hotár mazé endilla haf cúçibó. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hálot endilla óiye. Al-itq, endilla e zamanat tó nái. Agor zamanat accíl, endilla zattú naki bañdi ól asé, noóile gulam asé, taráre Allar rastar mazé azadi gorí don. Tóile e douror mazé ki gorón? Bec bec goríyore sodka gorón. Endilla hás hamor bútottu zenná imam sáf óibo, íbaye hútba hoón, maincóre yad gorái don, Allah jalla jalaluhur endilla dhor golai don. Tóile Allah jalla jalaluhu añárar toufik dile háliya zodi wake óiye de óito gile Allaró elóm, faisala loiyóre, Allaró hukum loiyóre, añára sunnot mozin, incá Allah, nomaz kaim goríyum. Allah jalla jalaluhu toufik dile, endilla muktosor goríyore hútba hoiyum. Allah jalla jalaluhu añára beggúnore dauman wa abadan istigfaror mazé, endilla tobar mazé rakí, táibolla toufik douk. Allah jalla jalaluhu nizor gá nize, nizor hoillar bútore yián yad rakíbolla bóliyore toufik douk, mor gunár zoriya ódde. Nizor gá nize yián hoi añár gunár zoriya ódde. Añár guná hodún guná, zaheri guná, batini guná. Añára maincór muúntu óile saf, gom, cúndor gorí solir, lakin cúfaya halotor mazé Allah jalla jalaluhur kodor, azamoti cáni Allah saádde, dekédde, murakabat gorédde, yiánor kessú monot rakí né, naki no rakí? Tóile hálwar thaimot, ó bonda, Allattú cúfaya halot edde zaher halot honó forok nái. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Tuñí cúfaiyóre uggúa guná goríba de, ibá kolbor bútore rakíyore guná goríba de, ibá iín loi, endilla zaheri loi beggún Allattú forok nái, beggún zane Allah jalla jalaluhu, عالم الغيب والشهادة. Endilla zaheri, bateni jinis zane de íba Allah, tóile íbare dhorai. Allah jalla jalaluhu, endilla zodi añára goltir sáte honíkkare zulum goijjí de óile, zulumottú azur ói zaigói. Endilla maf sai feli, hozzo fuñzi feli, endilla manúcor hók loi din di feli, di no faille íbar muúntu eteraf gorí, ikrar gorí, "Ó bái, tuáñr hók loilam, lakin añí aste aste fuñzi zaiyum." Zútha hotá hoi bisa kina no gorí, zútha hotá hoiyóre manúcor loiyóre taamul no gorí, nifaki hásilot, endilla manúcor loiyóre muúntu gom kuwalai, wada diyóre wadare hélaf gorí, endilla e hálotor mazé no táki, ín beggúlun nifaki, munafek ókkolor hásiyot. Tóile añára e kisimma jinisottu dure táki, Allah jalla jalaluhu añárar rahmot goríbo. Murubbi kiram, zon bozon, añárar góror mazé añára sai. Wallah, ze honó uggwá mujtamaar mazé zodi góror gujja thík óile, Allah jalla jalaluhu biiznillah endilla góror beggúnore thík goríbo. Añárattu Allar ikká yakin gorá foredde. Añárattu Allar ikká yakin gorá foredde. Allah jalla jalaluhu añára beggúnore yiánor toufik douk de, dauman wa abadan. Golot óibo, lakin golot óiyore nizor gá nize golot goijjí de yián buzíbolla toufik dibolla. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Tuñí hoi diyo, ó Allah, tuñí añárare dhoraibólla e jinis ín di fiçó buli hoór. Ó Allah, añárar dilor mazé tuáñr dhor gólai diyo, ya Allah. Ó Allah, e hálot óile, ó Allah, tuáñr dhor gólai diyóre, ó Allah, ze gunát así, ínottu sáf ói zaibólla añárare toufik diyo, ya Allah. Ya Allah, zahiri batini, ó Allah, raitot dinot, ó Allah, cúfaiya, ó Allah, endilla muúntu manúcor bout guná ókkol gorí félir, ya Allah, kobira guná, sogira guná, ó Allah, añárar guná, yáni zubani guná, feéli guná, Allah, beggúnottú maf gorí diyo, ya Allah. Ó Allah, tuáñr rahmotor ikká bórca loiyóre añára gunát táki goi. Ó Allah, tuñí añárare maf gorí diyo, añára tuáñr muúntu aiyír, selendar óil, ó Allah, añárare barái lo, ya Allah. Ó Allah, añárar tobare kobul gorí lo, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ó Allah, honíkkar hók háiye de óito gile, ó Allah, tarar hókor di faribólla añárare toufik do, ya Allah. Ó Allah, honíkkare zulum goijjí de óito gile, ó Allah, hodún zulum gorí féilli, zahiri batini zulum, ó Allah, añárare toufik do. Ó Allah, endilla e zulum ín adai gorí faribólla manúcore, ya Allah, zar hók tare di félai faribólla, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sogor guná, galor guná, átor guná, thénor guná, ó Allah, hoillar guná, hodún guná, ó Allah, añárattu dinot raitot ói zargói. Ó Allah, tuñí maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, añárar rahmot, añárar gunár zoriya tuáñr héirore añárar torfóttu mana no goijjó, Allah. Allah, óito fare añárar gunár zoriya, Allah, Arkanor mozlum báiyain aró toklifot asé. Allah, añára Mokka Córifor fak zominore nafak gorí féliddé, mukaddas zominore, Allah, borbad gorí féliddé. Añárar gunár zoriya, Allah, hósara gorí féliddé. Ó Allah, e gunár zoriya óito fare añárar báiyainde toklif far. Ó Allah, añára tuáñttu maf sair, ya Allah. Ya Allah, tuáñttu añára, ya Allah, maf sair, toba gorír. Ó Allah, tuñí kobul gorí lo, ya Allah. Allah, zedún mumin tuáñr bonda ókkol duk far, tarare aramor hálot uliye, ya Allah. Tarare tuñí, ya Allah, modot goró, ya Allah. Ó Allah, tuñí raitore din banai faro, dinore rait banai faro, foóror thaimot andár gorí faro, andáror thaimot foór gorí faro. Ó Allah, ín tuáñr kudurot, ínor mazé añára beggúlun selendar, ínor uore añára iman rakír. Ó Allah, añárare tuñí tuáñr ikká borca goríbolla, tuñí añárar hálotore bodoli diba de, yiánore iman aníbolla toufik do, ya Allah. Ya Allah, añárar hálot e decót hondilla soler tuñí zano, ya Allah. Ó Allah, mumin ókkole hondilla toklif far tuñí zano, ya Allah. Ó Allah, tuñí tarar hálotore bodoli diyo, ya Allah. Ó Allah, mumin ókkolor hálotore bodoli diyo, ya Allah. Bout dhoilla bodhoilla acá loiyóre bout tuáñr bonda ókkol tái giyói. Ó Allah, tarar acáre fura goró, ya Allah. Ó Allah, tarar fercanire dur goró, ya Allah. Ó Allah, añára beggúnore tuáñr ikká tawakkul goríbolla toufik do, ya Allah. Ó Allah, niyamot diyó de, niyamot gánore tuáñr ebadotor mazé, tuáñr formanir mazé hóros goríbolla toufik diyo. Ó Allah, niyamotoré tuáñr naformanir mazé hóros goríbolla añáráre toufik no diyo Allah. Ó Allah, zodi mosibot dile mosibotor mazé sobor goré de, e bonda ókkol añáráre banaiyo ya Rabbal Alamin. Ya Allah, añárar guná, ma bafor guná, dada dadir guná, nana nanir guná, gana gucthir guná, mumin ókkolor guná, beggúnor guná maf gorí diyo ya Rabbal Alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا. Ó Allah, añáráre nomazdar banaiyo, añárar fuaindóre nomazdar banaiyo, Mokka Corifor fak zominoré fak raké de bonda ókkol banaiyo ya Allah. ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, añárar duaré kobul gorí lo ya Allah. Ó Allah, tuáñr nobi Ibrahim aláihis salatu wassalame ebadot goijjé. Ó Allah, tuáñr gór banaiyé, gór bananor baade dua goijjé, dua gorónor baade tuáñttú sual gorér, tuáñr dua kobul goríbolla. Ó Allah, añára dua gorí baade aré mottá dua gorí de tuñí kobul goríbolla ya Allah. Tuáñr nobir torika loiyóre ya Allah. Ya Allah, añárar duaré kobul goró. ربنا وتقبل دعاء، ربنا وتقبل دعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ó Allah, guná honikka maf no goré tuñí baade. Ó Allah, zulum gorí félaiyi nofsore, ó Allah, manúicore beci. Ó Allah, tuñí añárar guná maf gorí diyo ya Rabbal Alamin. Ya Allah, guná maf goró ya tuñí, guná goró ya añára. Ó Allah, tuñí tuáñr bonda ókkol loi kúci ó hoiyó, guná gorí baade tuáñr ikká firi ailé. Ó Allah, añára guná goijjí de yíanor eteraf gorí tuáñr ikká firi aiyír. Tuñí añáráre ekká barái loó na ya Allah, añárar halotoré ekká bodoli doó na ya Allah. Ó Allah, ze manúic ínoré fuain no do, taráre bála bála fuain do. Ze manúic ínoré fuain diyó, ó Allah, e fuain no, ó Allah, tarár fuaindóre fuain banai do ya Allah. Ó Allah, tarár fuaindóre formandar fuain banai do. Ó Allah, ze fuaindóre ma bafe mosjidor mazé aitó no hoibar agottú ai zagói de, endilla fuain banai do. Ze fuain ma bafor agottú mosjidor mazé foóñse goi, ze fuain tuáñr zikiror mazé kaim táke, tuáñr ebadotot kaim táke, ze halotor mazé ma bafe fuaindóre dekíle tarár dil thándi óibo, sók thándi óibo, ya Allah, dilot cánti foóñsibo. Ó Allah, e halotor fuain banai do ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, añáráre yó añárar ma bafolla buli óre bála fuain banai do ya Rabbal Alamin. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.